Iraga sing dadi nyumbungang déwék. Kemu mai nyatuang yadnya déwék, nyatuang yadnya déwék. Amat Wisnu Yadnya, puja dadi. Bocah ngomong iraga dadi yadnya déwék. Tuh, surut-surut ngancur dengan ibadah yadnya. Apa nikang yadnya? Gumawe alam sukertané. Hah? Boleh, boleh, nak seperti ini. Boleh. Nan boleh ngumpul ya? Merawat bangsa cara tengah di sini. Ampurayang titiang, Bapak. Saking tuni titiang jagi nyelap mantu. Nanging nénten wénten serat. Duaning lantur Bapak mabaos. Bagus tuh, ini sih benar, Bapak ini. Wong mantan saya. Sampun, Bapak. Nika mawinan gegéson titiang nempekin Bapak. Piragi titiang Bapak mabaos. Manah titiang nénten tamu. Mirib suba ja kakeneh bani lima sing ento. Nu ada lungsur dadi ageng. Kok pada wadin kejang tu. Nyén ja patut dinyambung raya, ja serot. Di napi ja abang ya kamu. Sampun sami bakal titiang, Bapak. Nika kantun sané suka-suka. Anggén jagi titiang ngrahina. Sampun tiosan titiang minahya. Pang kéto, pang kéto, Bapak ada yang ingat mungkin. Yakin dia boleh ini sing ada jingang Bapak. Durung panggih titiang, Bapak. Duh. Duh, Sekar. Itu ya, apa, Sekar? Duh, Sekar. Nah, kujang sarat kén, Mbok. Sing cinang baé metugas sebut tiangé. Memang ya orang. Memang pianak bapa wis sibuk. Mula rasané déwa jemet megarap. Nak dapat kujang semangat lo. Yé, bén kok matakon. Carané biasa aja. Néné, jam kuda néné, Mbok? Yang makanné banten saiban aku. Wéh, kang kuda anaké mabanten saiban. Men mabanten gén, ila suba manjus. Beda kan manjusnya. Mabanten lalu paégal ngajeng selekatan pada manjus. Wéh, yo, yo, sebentar, Déwa. Yén iraga dadi nak luh, apa buin bacang? Patut bersih gila malu, ditu mara lantas luantan, laut ngaris widi, gitu, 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 gitu. Dija mabanten saiban biin. Tuh, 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 tuh. Sing tingalin iluh di bucun baléné. Kapadén suba ada banten saiban, mbok suba mabanten pisan. Yé, kéto, Mbok. Jabang sampatang. Kadéna banten ibi jabang sampatang. Apa, eh? Suud mabanten. Suud nyampat maksudné. Apa biang banten saiban? Yé, piye lo nyampat? Mbok suba nyampat meja ring dini. Dini, adi bisa kéto nih. Nyén nawang kéné naé suba nyampat. Sing ada nang lapor jaya. Biasané kan yang ngelah gaé to. Cekonya di maboy gaé. Jadi sing pén besik kan gaé to. Gaé lecet lo. Makané jagan ngajeng. Sing kéto, Pok. Pang Mujo. Nyén beliau nang nyemak gaé dosan makahang. Raket cening manyama ajak dadua, pinaka suarga sekala mangga mangga. Ané jani patut yatna I Déwa ngajak mangga. Aja mikir waktu putra anak. Ané iraga lah, patut iraga sumati ring linggih Ida. Sampun, Bapak. Sampun sami margiang titiang kadi niki, Bapak. Eh, cepet, lu tak dapat yang suba ngerti. Ibu nak sampun aturang tiang di depan saiban, jam marejang suba lah. Lah kéngkén to? Caploké sing tekén parekané, cok megangan drika ajak dadua. Eh, sing dadi nak kéto. Ané jani bapa lakar nitenin ka telun yadnyané. Ané jani sing ajak dadua sing kéto. Dadang upakara né. Tuh, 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 boleh. Ané di pelinggih-pelinggih dadi supaya manu. Nah, aduh, tambah. Nggih, Bapak. Ané jani, kok bakal masada wénang kén Ida Dukun. Iluh maturang di pinggir meja bilangan. Oh, kéto. Unggah-ungguhan tiangé nang kok enyepan, mau ngaturang. Tiang masih kenal ajak Betara nang linggih ditu. Wéh, sing dadi nak kéto loh. Ané sing tawang, i bapa pada takonang. Apang manut tekén ané aturan. To nak patut pelajahan uling jani. Mai loh.